Comenzamos la ruta. ¿Qué te pasa en la mano, Andrés? Que todo el mundo sepa las vibraciones que tiene una Carion. Se me duerme la mano y el brazo. Lo que no me pasa con la King. Eso es la esencia de esta moto. O sea, una Carion sin que se duerma la mano no es una Carion. Después de desayunar, mi socio se ha comprado 2 barras de pan. 2 barras de pan y lleva medio litro de aceite. Y lleva medio litro de aceite. Calentico, más calentico. Ay. Pero es para esto, es que el colesterol es bueno para bajar. El aceite es bueno para bajar el colesterol. Claro. Estos son rutas Carion. Claro, Esto claro. En una BMW GS no lo podía hacer. Esto Además, tiene que ser una y Carion. además se nos para y no nos preocupa. Sí. Se nos para la Carion y no nos preocupa. Ahí está. Si fuera una GS estaríamos preocupados. Continuamos la ruta. Hoy sí tiene agua. ¿Cómo se nota que ha llovido? Continuemos. Bonito. Se le ha parado la Carion a mi padrino. Le hace un corto y no le funciona. La electrónica de una Carion. Batería made in Germany. Estaba aquí, es posible, ¿no? Sí, ahí.
Ahí la tienes. Mira, se ha cuarteado ya la goma, padrino, y tiene las motos 6 meses. Yo no veo. Fusible de 15. ¿Pero está fundido? Está fundido. Sí. Pongo ahí en la cámara que se vea por dentro que está fundido. Fundido, ahí está. Cada 300, 400 kilómetros fundido el fusible. Esto es calidad, señores. Fusible, ¿no? Yo también llevo. 25 fusibles. Están aquí, Andrés. Recambio. Muy importante. ¡Hostia! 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 No se haga ustedes con una Carion si no cojan, compre por lo menos 7-8 de recambio. 7-8 fusibles. Pero este es todo el mal de la Carion, ¿eh? Sí, Este. nada. Esto. Este es el mal de la Carion. Un fusible. Se lo volvemos a poner. Ya tenemos luz. Bien, ¿lo has visto? De pronto. Ahí está. Ya funciona. Ya funciona. Mételo aquí en su sitio. Hostia. Algo hecho. No, le he dado yo para que arranque. Y ha cortado. ¿Se ha fundido otra vez? A ver, por... Ha saltado algo por ahí. Ha saltado algo. ¿Qué ha hecho atrás? Ahora ha saltado algo por aquí. Ahora ya lo hemos jodido. Este es de siempre. Sí. Ahí está. Es que hace también un corto ahí, ¿no? Sí. ¿Dónde hace el corto? Que lo sepa. Aquí. Ahí hace un corto también, que eso también es normal. Que no Esto sé no por se qué. asusten, que esto es normal. El corto ahí, el cable, los cables, estos chinorros es lo que tienen. Ahí está. Pero ya funciona. Esto es lo que tienen las Carion. Si usted se puede comprar una GS, compre una GS. que esto es muy malo, es muy malo. La aventura, piso. Eso sí. Ponemos aquí así, en su sitio. Ahí está, mira. Ahí está. Perfecto. Bueno. Continuamos la marcha, señores. Ya está arreglada la Carion. Preparación barata, ¿visto? Vamos.